Gothon óibo, ende mal no anis. Ei, no anis pore, are, ki hoile? Ar biri aró to tulli añí. Ei, loi zaibo ekka. Beggín hái eçé. Ei, babo. Man, dókoi, dókoi. Are, to. Hono gorim na eçé. Kaferore musolmanor muhalef modot goron. Eggúa kafer musolman loi zuddó ói zar, mesalattún, for example, añárar decor somporke hoiyé niya. Añára loiyóre kafer loiyóre hon ducmona ducmoni. Tóile kafer hoddin musolmanor ducmon, musolman kafer, kafer añárar ducmon din Allah Kuranot beyan goijjé. "لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا." Allah esposto Suratul Maidar maze, 6 farar céc ayator maze Allah esposto beyan gorí diye. Pitibir zominor maze sobse boro ducmon óilde mucríkin óilde Yahudi añárar ducmon buli hoór. Endilla ducmoni inore modot goron musolmanore maribálla. Kaferore modot goron hare maribálla? Musolmanore maribálla. Yá zine tel dhela añçai dór, entún border cross gorí hare maribálla añçai dór de, mato, hare maribálla añçai dór? Musolmanore maribálla, tui musolman né? Tui kafer, hono sondeho nai. Dolil yián óilde fotowa iín yián, incállah, ze maincé kaferore modot gorér de musolmanore hálak goríbálla, kaferore modot gorér de musolmanore mari felaibálla. Aziya dhail fargare dol, soil fargare dol, ter fargare dol, házar házar news mazé añára lot farir. Hone der Rohingya camel, ere cótkara 80% Rohingya camel. Eriya zati bái asó, insara hono gorí no faror. Tóile tuñí ki goródde? Eggúa kaferore modot goródde musolmanore asé de inore hálak goríbálla. Ehón bortomane ere asé de musolman inore cánti táikke, no ocánti táikke? Ocánti bára cánti nai hono diye. Tóile héndilla hodo kaferore modot goródde iyan entu aiccé diya. Tóile kafer loiyóre musolman loiyóre, for example, zuddó óiye, héçe kaferore ze hono surote ze hono ciz modot goron, hátiyar modot goron, hono forosno, háiddo modot goró, hátiyar modot goró, thiañ modot goró, zin modot goríba goró, ze modot loiyóre manúic íba kafer musolmanore ki goríbo? Musolmanore hámla goríbo, musolmanore mari faribó, musolmanore maralla buliyóre sohozugita bonibo, tóile manúic íba Islamottún bahér, manúic íba kafer. Yá Rohingya ek zat ói baade, ek decór ek otonor ói baade, Mondiya buzí dengga hoói, Uttor Foijja, Doór Foijja hoói, endilla Halaya Rangaya hoói, Tuang Goijja Gorib hoói, zibá man tuáñra firka bondo ói giyé goi, kiyamotor dinot tuáñra dec faiba niki? Buthot dekílam de eriya. Cúdu Mondiya buzí dengga asé nigale 2, 3, 4 gónta hoiya soille de. E ferota koum iín. Búth óiye de ehón kissú no de, hodún cít bole. Iín olla buzí dóingar asé de hoiye 2 gónta hoiya diye de Allar kosom. Foran zaite lagil mottu, cormai. Etolla Soyyidul Ambiya sallallahu alaihi wasallam formadde, endilla uggwá mujlis sáhaba ókkol loi boicce de totta. Ó sáhaba ókkol, tuáñrare mui eén ekkán amol dahái no dim né? Ze amollán namazottú aró behétor, ze amollán ruzattú aró behétor, ze amollán sódka gorattú aró behétor, ze amollán hój gorattú aró behétor, ze amollán cúna cáni beci thal thal, Allar rastar mazé sódka diyattú aró behétor, ze amollán jihád gorattú aró behétor, endilla ekkán amol tuáñrare dahái no dim né? Soyyidul Ambiya sallallahu alaihi wasallame hoór fúañti fúañti sáhaba ekram ókkole ek awazot sór hoódde, "Ya Rosulallah, amol yián añáráre dahái do." Hotá buzí faijjó né hotá onora? Rosule hoódde, nomaz, ruza, zakat, hój, jihád ogairattú aró, hé, zikir azkar gorattú aró bála amol zedún Rosule mane ki age boyan goijjíla, in beggúnottú aró ekkán behétor amol mui tuáñrare dahái no dim né? Ettór sáhaba ekram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, dahái do." Soyyidul Ambiya sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó mor sáhaba ókkol, tuáñrar bútore amol yián honnán hoit faro ni? Tuáñra afosor mazé musolman boniyóre, imanor halotot tákiyóre, afosor mazé báiyali bonon, maf gorí don, hámdordi goron, ezzon ezzon muhábbot goron, ettefak tákon, yián tamam amol hoiyé de in beggúnottú aró behétor." Hotá no buzí falla onora? Rosule hoódde, tuáñra zinolla mori zor goi raite dine, mane mehénnot goror, zot banor, in beggúnottú aró behétor amol, musolmanor afosor ettefak, hámdordi, muhábbot, maf gorí diya di, ador gora gori. Hoto moloi sáb ze enkalla óito, musolmanor afosot zodi muhábbot no táke, musolmanor afosor mazé ducmoni foida óibo. Musolmanor afosot ducmoni foida óile tuñí duniyai aráiba de no, ahérat aráiba de no, bolke duniyai aráiba ki mani? Honó uggwá musolmane ducmoni gorí óre bonnai goijjé de óile, honó uggwá musolmane ducmoni gorí hásot goijjé de óile, honó uggwá musolman ducmoni gorí hoijja diyé de óile, córiyotor faisala asé de, tuáñr zedún amol asé beggún batel ói zaibói goi. Nomaz batel ói zaibói, ruza batel ói zaibói, tuáñr bála amol beggún háraf ói zaibói, bolke ubar guná kin tuáñr matát aibó. Yárfore muhtaram buzurg dustó, Musolman afosor mazé muhábbot no tákde óile, musolman afosor mazé ettefak no tákde óile, duniyar mazé kafer mucrik ókkole zette tuáñre loraibó, kafer ólor tosollut edde óza zette bari zaibó goi, ettór mazé tuáñre dec sáraite edde tuáñre zulum goitté kaferottu asan óibo. No buzí falla? Ó musolman, Arkan zobin ziyán asé, yíanottú tuáñra dáiya foijjé dé biyaram ólor bútore biyaram tuailé, Rohingyar dormiyanor biyaram ekkán óilde nattafak ziyán asé, yíanor zoriya. Rohingyar nattafak edde Rohingyar kerang hále kafer mucrik ókkolor adalot ofis bonno accíl, jari accíl náki no? Hé? Hatta ke nattafak yían deki kafer ókkole bol bainné, bol bainné de bol gura ura no foré. Hé, sódoran bol urai diyanor zoriya. Añára musolman ettefak no accílam de, Rohingya ettefak no accíl, yíanor zoriya. Ene ekkuare decót de tuáñr zedún zindigir sompotti accíl, zindigir zedún din dormor adara ókkol accíl, zindigir zedún tuáñr laf accíl, ín beggún félai kaferore diya foijjé. Óssoó zodi ettefak táita, ettefake ki ham goré dé? Agor zobanar sáhabar wakiya tuwa no foribó. Onora Bangladec cán soó cúdiya. Bangladecore yíantu mani ki iskuliya fuainde zibá azad goijjé, átiyar loi goijjé dé náki? Ó báiyain, Bangladecore ehón azad goijjé dé, ammata notun hoiré, notun azad hoi nam dedde. Átiyar loi goijjé dé né? No. Lóri dura dura dunai tarat. Hodún iskuliya fuaindor tahárik. Cúdu ek awaz. Hatta ki indur fua uggúa ibá ódde fuañti tahárik laimmé. Baf mani ki ói Awami Lig, bafor muhálef goijjé. Fuaye, no buzó? Uggúa ettefak, hamdordi, muhabbot, unitiye gura decór mani ettór pawar uldai goré, náki no? Bangladec Bormattu pawar hom accíl buli buijjó náki tuáñra? Bormattu pawar hom no accíl. Eçé hotá no buzó? Ekkuare mani hoek dinor bútore gura decór pawar uldaiyoré arekkán pawar aní di faijjé ki no fare hoó sai. Ó Rohingya zat ól, aijja zodi tuáñr decót tuñí unity de ettefak táita buli, tuáñttu hátiyar no laito, tuáñttu dhoóñr bol no laito. Aijja Mog Borma zine ine tosollut. Eén uggúa jomaat accíl, zibáye gura kemfore engoriyóre dinor uore solaiyé, ítarare ze tará oforát buli hoi bañdí bañdí dóri dóri di, bes, ítarar ar cácon nái. Nái ze hoón, añára to saáilam de yían. Añár góror mazé baáror alga manúic uggúa golaiyóre zena gorábai no farir. Yíanolla añára tará badá diyé mottor oforát banai di félaiyi. Hóde ítara zulúm gorér. Zulúm no goríbo né? Tuáñr zer fúañra lagai diyó Amerikat, eddúr durottún, neçor sáre ekku tuló di, urus tuló giyói, internetot golan no za. Social mediar mazé duñre Rohingya maiyafua, duñri ká fare. Kintu eén ekkán cómoi accíl, átá tuwai hongkurot asé, íbaré neelai cásti dito. Sóori goittó maiyafua neelle, tani aní matá era diyé de héndilla uggúa jomaat nái. Neelto né ehón ar, íba táito buli. Aññí hodin galagali cúru goillám diya. Onoráttu háraf lager né ki añár hotá? Mor bazi ól háraf kessú no loibán. Eén mone goríban de, hámaka mita bac óile íbaré siribolla uottún hámaka baijja foribó, baijja sára ham no óibo. Endila waz fora no, endila moloi no, 20,000 moloi baçi hába dileyó no óibo. Baijja baijja añára tará háraf buli hoi hoi, taráre beci zulúm gorí ai tará zena kurol, en hoi hoiyóre añára oforadi banai banai, kosurbon banai banai, somazottún dóri dóri sorkarore gosá di, cúdu karon ekkán. Yían óilde zut gorí gan bazna gorí no farir, zut goríyóre adda di no farir, zut gorí zuwa kélai no farir, zut goríyóre maramari di no farir. Betailla mosjidor mazé raite dine silla hári hári táa foré, ek macor mazé tin din noóile zaa foré, azan dile mottor duanot boói táki no farir, dóri ai laçí loi baijja, yíanolla hóraf boni giyói. Taráre añára aste aste iín oforadi, iín kosurbon, en hoi hoi dóri dóri gosái di, hé en uggúa jomaat añára hótom gorí felailám. E jomaat íbaré abbar thani ainto mone hoór yá. Yían mani aññí honó jomaatore saport gorí de mone no goijjó. Albatta, onorá zano, eén ekkán cómoi guzoijjé Rohingya koumor uore kemfor bútore. Ek cómor mazé eén soillé, uggúa manúic nomás no fori tái no fare, uggúa maiyafua baár kúle neeli soorilla neeli no fare, erekkán gór zamaiye bouwore betailla zulúm gorí no fare, eén uggúa cómoi giyé. Uggúa manúic mace hámaka ebbar óile tin din no zaa foijjé, hé en uggúa salu óilde uggúa jomaat accíl né ze? Nomator ká ekerar ká no gorór? Accíl. Accíl. Añára cúzuke cót bebohar hoódde, beggúne oforad banai. Hoódde añára iín no sai, iín no, no de étella tui ek ettali beggún gorí faror. Uçédde ziín fuain asé, fata foicca, Oboicco dekíba ín ekkale kiyam góliboi. Aiyér somoi beci deri nái. E musolmanor fua, solafira tar en, uggúa musolmanor loddo nola, endilla obosta tar óigiyoi. Musolmanor górot, musolmanor farat, gan baznaye, zua kélaye, zena, hoddé yián kemfor góre góre am óigiyoi. Itar góloi híte zargói, itar góloi ite zargói, cúdu obosta ín. Kintu zodi añáráre cácon goríya, añáráre din moto soloiya, añárar rahábar zodi táito, híinoré zodi saf doiya táito, híinoré zodi rukóiya táito, honódin gorí faitto né ze? Hoó na ze? Mosóidor mazé zaga no fai, baáre banda baade, fisóttun idor din uddá manúic edún no, hédun edún manúic nomaz foitto din uggúa thaim accíl. Kiyá? Eçé onorá buzíba mesal dile. Hodin bañc asé dé, fol muri maille bañc agói, ín ki bañc? Aññí aijjó waz cúru no gorí. Agottú hodin bot boçái saidde onoráre, óine no fusár goríbolla. Hodin eén bañc asé ya, fol muri maille bañc agói, uran faile uddá bañc agói, ín ki bañc dé? Dholu bañc. Ar hodin bañc asé dé, eéne uran maille no, doñgóla dile uddá no, doñgóla di baade éçe uottú abbar moor loi baijja foré. Íba ki bañc? Ó bazi ré. Zibá dholu bañc hoór, e dholu bañcor nan manúic ehón nái. Hoilé óibo eén honó manúic, eén honó koum, eén honó manúic aijjó no uçé. Ibá zomana cómoi ibá eén aigiyói, doñgóla di uottún moor loi baijja sára sira zaito no. Endilla obostar mazé añára fori giyói. Etolla mor báiyain, somazor mazé eén honó bahádur, eén honó jozbawala, eén honó imanwala, fañssúa cúdu matro juan bái táile óibo. Fañssúa bana fañssúa. E fañssúa maincé ek górot gan bazna gorér, ek góror mazé zena gorér, ek góror mazé oboida soler, eén ódde óile gór yíanoré hañdók gorí, háñri, félai dile goi siyasiye ziyól dibo? Mató na ze? Toi noká goró. Endilla uggúa imanor pawar ola aijjó somazottu tuli faijjó uiththé? Bilkul nái. Hámaka táki foitto. No tákile e koum ibá borbadi baade honódin kamiyabir rasta uddá no dekíbo. Cánti Amerikaye de de né Allaye de de? Ekrar no gorér de. Hone de de? Eçé uggúa ziín Free Fire kélar mazé boiccé, ebar somot cúdu rastat dekkí. Ebar somot rastar mazé ziín gan bazna gorér de dekkí. Endilla uggúa fuaçá aiccé né sósai. Hoóde tui musolmanor fua né? Ó, añáre musolmani goráiye de, uddúa waz sórai diye. Boda haçon mani musolmani no. Yían haçile mottor, aga oinna yían haçi félaile mottor musolman ói giyói, yían no. Musolman hoódde íbattú musolmanor dhikka gorí gothí uça foribó. Somazor mazé murubbi asé, somazor mazé imanwala asé, somazor mazé ulamaye keram asé. Itarattún rasta yíanoré ektiyar gorá foribó. Dholu bañcoré dholu bañcor moto estemal gorá foribó. Mita bañc óile doñgóla di sira foribó. Ar noóile honódin berát de, honódin zoli honódin banai no faribó. Banai faitté ín gorá foribó. Ar noóile ene bañc zeén mita bañc félai eri faribá de, foñsi zaibói de durot. Etolla mor bazi ól, ziínottún imanwala ówa forer, ziínottún imanor jozbawala ówa forer, ettottor dhuñwala bahádur, hítara zodi rasta rasta kettalir mazé fori zagói, e koum ibá honódin cánti no faibo.